Halo semuanya, saya akan menceritakan kisah-kisah remaja yang berjudul Cinta Tidak Memandang Warna. Aku menuliskan kisah ini pada buku catatan lusuh yang kutemukan di dalam tasku. Lembar-lembar kertasnya sudah sangat kumal. Bolpoinku hampir kehabisan. Dan kepalaku juga pening. Rasa-rasanya aku mulai mengidap migrain ringan. Aku berada di Tokyo, duduk di bangku di salah satu temannya yang terkenal. Sambil menulis, aku selalu menulis. Kurasa menulis sudah menjadi semacam terapi bagiku. Ya, aku menulis tentang dirimu. Berpikir tentang kamu pun sudah membuatku tersenyum. Kamu masih ingat hari ketika kita pertama kali bertemu? Sejujurnya aku katakan waktu itu aku tidak terlalu tertarik padamu. Begitu pula kamu padaku. Sejujurnya juga aku katakan bahwa aku memberikan nomor teleponku padamu dan 3 orang lain. Tapi kamu pertama menelponku dan aku senang. Maka kita pun mulai mengobrol. Aku dengan berbagai analogi. Lucu ya, betapa aku selalu bicara dalam analogi. Kamu sendiri cukup terus terang dan jujur. Ku kagumi sifatmu itu. Banyak orang suka berbohong di dunia ini, tapi kamu jujur padaku, dan itulah yang membuatku sayang padamu. Kamu bisa menerima analogi, bahkan memahami beberapa di antaranya. Dan kamu mendorongku, menantangku, malah untuk berani mencapaikan apa-apa yang kupikirkan. Selama ini aku selalu bersembunyi di balik analogiku. Tapi sebagai individu yang perseptif, kamu bisa melihat diriku yang sesungguhnya. Aku juga tak berdaya terhadapmu dan kamu terhadapku. Tapi kami tidak saling memanfaatkan hal tersebut, berlawanan dengan yang kadang dilakukan orang-orang. Sesekali kalau dengan menyusuri jalan, entah di kota besar atau di kotaku sendiri, aku suka bertanya-tanya bagaimana pandangan orang terhadapku. Dunia kita ini terdiri atas berbagai, masing-masing orang memakai sudut pandangannya sendiri. Sebagai tameng, aneh bukan? Bahwa manusia merasa takut akan perbedaan. Tapi saat kita bersama-sama, aku tak pernah mempertanyakan pandangan orang itu. Tidak penting. Kamu pemuda Kolombia, ramping dan tampan, dan menyukai sepak bola. Aku gadis berambut pirang, berkulit putih, murid sekolah Katolik yang mencintai seni dan mengarang. Aku suka sama sekali tidak tahu menahu tentang sepak bola. Hidup terasa manis, seperti halnya ada hari-hari cerah, ada pula hari-hari penuh badai. Kuperlihatkan beberapa temanku mulai menjauh. Sahabat karibku, meski beberapa di antaranya tidak setuju dengan hubungannya, berbeda bangsa, masih tetap suportif. Sungguh ironis bukan? Betapa orang yang pandai bicara mendadak jadi bisu pada saat-saat yang justru sangat penting. Aku tetap diam ketika situasinya semakin parah. Kamu bertanya, apa yang semakin parah? Mula-mula orang mulai melontarkan berbagai lelucon. Sungguh jahat mereka, tapi kuanggap kekejaman mereka diakibatkan oleh ketidaktahuan. Ketidaktahuan ini kugunakan sebagai alasan. Padahal kenyataannya seringkali ketidaktahuan itu merupakan pilihan. Kejadian yang paling kuingat bahkan saat hari ini adalah kejadian saat mata pelajaran kimia di lab kami mengadakan percobaan dengan bahan-bahan kimia termasuk iodin. Kulit akan berubah jadi hitam atau kecoklatan gelap. Guru kami sudah memperingatkan tentang hal tersebut. Beliau tak ingin seragam kami menjadi kotor. Beberapa menit kemudian, ku dengar seorang berbicara dengan suara keras
mengatakan agar aku mengecat hitam kulitku, supaya saya dengan warna kulit pacarku, aku tertegun. Hanya itu yang ada di dalam benakku saat ini. Kata-kata orang itu hampir setiap hari ku dengar, kadang berulang kali, seperti mimpi buruk atau kaset rusak. Kata-kata itu bukan kata-kata yang terlontar karena ketidaktahuan, melainkan karena kebencian. Dan itu membuatku sangat sedih, sangat sedih. Tapi aku senang kita tidak membiarkan mereka menang. Lucu, bukan? Bagaimana orang-orang mengubah hal sederhana dan indah, yakni cinta, menjadi suatu perjuangan. Sejujurnya, kukatakan dengan senang hati, aku bersedia mengalami lagi malam-malam ketika aku menangis hingga tertidur. Persahabatan dari orang seperti dirimu jauh lebih berharga daripada semua itu. Jauh, jauh lebih berharga. Jadi, mungkin kita sudah menang. Aku tidak merasa malu mengatakan terus terang bahwa aku mencintaimu dengan sepenuh hatiku. Dan tidak penting bagiku apakah warna kulitmu putih, hitam, atau ungu. Sebab sahabatku, cinta tidak memandang warna. Cinta tidak memandang warna. Sekian dan bersambung.